أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. باب صلاة الجماعة. الجماعة لغة الطائفة، ومنه قوله تعالى فلتقم طائفة منهم معك، وكذلك قوله وطائفة من الذين معك. وشرعا ربط صلاة المأموم بصلاة الإمام. Alhamdulillah, puja dan puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat teriring salam semoga selalu tercurah ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta ahli keluarga beliau, para sahabat, kerabat dan orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau, mengikuti sunnah-sunnah beliau dari dahulu sekarang sampai akhir zaman. Hadirin jemaah sekalian rahimakumullah, nyambungi pengajian kita kitab Taqriratus Sadidah sampai kepada bab salat berjamaah. Sampai kepada bab tentang salat berjamaah. Al-jama'atu lughatan, arti jamaah itu secara bahasa at-ta'ifah. Ta'ifah itu satu golongan atau kumpulan atau kaum. Wa minhu qawluhu ta'ala, dan darinya yaitu firman Allah Subhanahu wa taala faltaqum ta'ifatum minhum ma'ak, dalam surah An-Nisa ayat 102. Faltaqum ta'ifatum minhum ma'ak, maka hendaklah satu golongan dari mereka berdiri, yakni salat bersama-samamu. Wa kadzalika qauluhu, demikian pula firman Allah Subhanahu wa taala wa ta'ifatum minal ladzina ma'ak, itu dalam surah Al-Muzammil ayat 20. Wa syar'an, adapun menurut syariat, rabtu salatil ma'mum, arti daripada salat jamaah itu yaitu menyambung salat makmum bi salatil imam, dengan salatnya imam. Arti bakait, bersambung, berhubungan. Bilanya bakait, bersambung, berhubungan, jaka ibarat gerbong kereta itu berjalan. Bilanya kada bakait berarti tertinggal. Tertinggal itu sorangan. Nah, jadi kalau orang berjamaah itu berhubungan, bakait, ada supir, ada penumpang. Nah, jadi ramai itulah bakawan, ada supir, ada penumpang. Itu ngarannya bakait, bersambung antara imam dan makmum. Itu yang dinamakan berjamaah. Aqalluha, paling sedikit orang berjamaah itu imamun wa makmum, satu imam satu makmum. Itu paling sedikit sudah. Seikung imam, seikung makmum. Kalau kita di masjid inilah nyatanya berjamaah. Tapi kalau misalnya lambat, orang sudah tuntungan, ada misalnya orang yang sama-sama lambat juga, sama-sama terlambat juga, bisa kita bawai berjamaah, atau kita menghadang-hadang, pasti ada aja. Sampai par isya aja itu ada aja, namanya bermaghrib. Jadi mun hakun menghadangi, ada aja tawan berjamaah, namun hendak berjamaah. Fatusamma jamaah wa yahsulu biha aslu sawabil jamaah, minimal nang berdua tadi ada imam ada makmum, maka itu dapat fadilat atau menghasilkan pahala berjamaah. Karena luar biasa pahalanya orang berjamaah. Salatul jamaah afdalu min 27 salatan
Artinya orang yang berjamaah minimal satu imam satu makmum itu pahalanya, derajatnya, gandanya lebih afdal daripada 27 kali sholat sendirian. Bahkan ada juga riwayat nang 25. Nah, ada nang riwayat hadis 27 kali. Maksud derajat di sini adalah lebih hebat pahalanya, keistimewaannya daripada salat sendirian dengan 27 kali lipat. Lebih baik. Fadluha kabirun, keistimewaannya banyak, sangat besar. Wala yatahawanu biha, dan orang yang mengenteng-enteng akan salat berjamaah, mahawai-hawayakannya, meringan-ringankan salat berjamaah, illa man fi qalbihi nifaq, itu orang yang ada di dalam hatinya sifat penyakit daripada munafik. Wal'iyadzubillah. Nah, jadi orang nama entengkan salat berjamaah itu ada di dalam hatinya penyakit, terutama penyakit nifaq, munafik. Kama qala ba'dhum wa fil hadis inna salatal jamaah ta'dilu 25 min salatil fardhi. Sungguhnya salat berjamaah ta'dilu 25 min salatil fardhi, mengimbangi 25 kali daripada salat sendirian. Ini dalam hadis. Fawaiduha katsiratun minha, setengah daripadanya faedahnya, keutamaannya salat berjamaah. Satu, al-itqu wan najatu minan nar. Nah, fadilat orang sembahyang berjamaah, al-itqu, dimerdekakan, diselamatkan daripada api neraka. Jadi orang yang ketujuh sembahyang berjamaah, dia mempunyai keistimewaan akan mendapatkan keselamatan daripada siksa api neraka. Yang kedua, as-salamatu minan nifaq, orang yang salat berjamaah selamat daripada penyakit nifaq. Ada kalau hadis, siapa nang sembahyang berjamaah sampai 40 hari, berjamaah terus 40 hari, maka diberikan bara'atain, dua keselamatan. Bara'atan minan nifaq wa bara'atan minan nar. Keselamatan daripada penyakit munafik dan keselamatan daripada api neraka. 40 hari. Ada lagi riwayat nang 40 waktu. Nah, kalau 40 waktu sedikit aja. Jangan orang sembahyang arba'in ya Madinah. Ya Allah, misalnya orang haji, orang umrah itu arba'in. Kawa sembahyang berjamaah 40 waktu, 8 hari. 8 hari kalau lah 40 waktu. Nah, kalau na 40 hari tadi banyak bisa kada kawan. Kalau nang 8 hari ini insyaallah itu kawa aja. Asal bujur-bujur berniat berhimat kawa insyaallah mengamalkan, jangan sampai luput 40 waktu berjamaah, maka akan mendapatkan jaminan sebagaimana hadis Nabi SAW, selamat daripada dua, yaitu penyakit munafik dan selamat daripada siksa api neraka. Mudah-mudahan kawan kita mengamalkan. Nah, kemudian qabulus shalah, di antara keistimewaan berjamaah adalah itu salatnya pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kalau hendak kepastian daripada salat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan syarat dan rukunnya tentunya. Nah, kemudian pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diterima salat kita dengan berjamaah. Karena orang yang berjamaah yang pertama kali dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah imam. Kalau imamnya kada khusyuk misalnya, kada kekaruan juga makmumnya yang dipandang. Ya, kalau imam sama makmumnya seberataan kada ada khusyuknya, sama dia mah ya bang berataan. Antara imam makmum hanya bang berataan, artinya kada khusyuk, tetap aja diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dengan memandang tadi orang itu berjamaah. Nah, dengan dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala pandangan orang itu tadi sebab berjamaah, lalu diterimalah ibadah
salatnya. Kalau kita sembahyang sorangan sendirian munfarid, kada ada jaminan sembahyang kita diterima. Kada ada jaminan. Kecuali na bujur benar lah. Allah, kalau berjamaah ni keseluruhan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, meskipun kita ada kekurangan-kekurangan. Kemudian yang keempat, maghfiratul dzunub, dapat keampunan daripada dosa. Yang kelima, al-ajrul azim, mendapatkan pahala yang berlipat ganda, pahala yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala dengan sebab berjamaah. Kemudian yang keenam, daf'ul waswas, keistimewaan orang yang salatnya berjamaah. Daf'ul waswas itu menghilangkan atau mencegah daripada waswas. Kenapa? Kalau kita salat sendirian, kita memerlukan apa ngarannya tuh perhatian yang ekstra. Jaga ibarat tuh kita apa ngarannya tuh supaya jangan labihan rukunnya, jangan sampai labihan rakaatnya 5 misalnya, atau labihan atau kurang. Tapi kalau kita berjamaah, kita ada mikirkan tuh ada imam. Sarah imam itu nak berapa rakaat gitu. Ngaran gin umpat kalau terserah supir. Kemana hanya membawa. Artinya bilanya kita ada supir itu nyaman santai kayak kawa sambil mengantuk-ngantuk, kawa sambil guring kawa. Non supir itu lah. Nah, artinya terbantu lah kita kalau kita berjamaah. Nah imam aja nih harus perhatian ekstra ya Allah. Nah kayak apa supaya jangan sampai sembahyangnya tadi kurang atau lebihan dan sebagainya. Nah oleh karena itu dibantu pulang di belakang ya, kalau dibantu di belakang ini harus tahu juga. Nah, jangan sampai bilanya imam salah nih melihat akan aja, harus menegur. Nah kayak apa menegur, yaitu dengan membaca tasbih subhanallah. Harus ada yang menegur ya Allah tasbih. Nah, niatnya pulang jangan niat menegur semata-mata, niat membaca tasbih dan niat menegur. Mun niat menegur benar aja, nah itu bisa batal sembahyangnya. Jadi niat menegur imam tuh niat 2 kan. Lamun kada kawa sebuting aja niat zikir dan niat menegur. Jadi daf'ul waswas, mencegah, melindungi kita daripada waswas sembahyang berjamaah. Wal hifdzu minasyaitan, dan terpelihara, dibentengi daripada salat berjamaah itu daripada tipu daya syaitan. Jadi waswas kada masuk, syaitan pun kada menggoda, kada menyesatkan, kada menghawur. Kemudian nah, kita tentang kelebihan keistimewaan lah sembahyang berjamaah tadi. Ruya 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla shalawatil khamsi ma'al jamaah falahu khamsatu asya'. Diriwayatkan dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang istiqamah salat berjamaah diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala 5 macam. Al-awwalu la yusibuhu faqrun fid dunya. Dia tidak akan fakir hidupnya di dalam dunia. Jadi orang itu selalu merasa cukup, diberikan kecukupan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan menjaga salat 5 waktunya berjamaah. Urusan dunia inya kadang merasa kurang, merasa cukup. Wasani, nah orang cukup itulah masing-masing, ada yang sedikit diberi Allah taala tapi inya merasa cukup aja. Ada yang banyak diberi sugih tapi nya kada merasa cukup. Nah itu fakir ngarannya. Sebanyak-banyaknya misalnya kada merasa puas, kada merasa cukup, itu bukan sugih, fakir ngarannya. Nah jadi orang yang berjamaah, katujuh berjamaah istiqamah, dirinya, hatinya merasa cukup, dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Watsani yarfa'u Allah taala anhu azabal qabri, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala azab kubur. Wasalis yu'ti kitabahu biyaminih, yang ketiga diberikan catatan amalnya dengan tangan kanannya.
Warabi' yamurru 'ala as-sirati kal barqil khatif. Yang keempat, dia melewati nanti titian siratul mustaqim seperti kilat yang menyambar laju. Wal khamisu yadkhulullahu ta'ala al-jannah bila hisab wala 'adzab. Dia akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam surganya dengan tidak dihisab dan tidak diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qala alaihi salatu wassalam, lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, salatul rajul ma'al jamaah khairun min salati 40 sanatan fi baitihi munfaridan. Salat berjamaah seseorang itu lebih baik daripada ia salat sendirian di rumahnya 40 sanatan, 70 tahun tapi sorangan. Nah, jadi dia bersembahyang salat berjamaah itu lebih baik daripada sembahyang sorangan di rumah, nilainya 40 tahun sorangan aja. Wa fil khabar 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ada hadis lagi riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, idza kana yaumul qiyamah, karena apabila terjadi hari kiamat, yahsyurullahu qauman, Allah Subhanahu wa taala menghalau, mengumpulkan di padang mahsyar kauman, ada satu golongan, satu kaum, wujuhuhum kal kawakib, golongan tersebut mukanya bersinar, mukanya bercahaya, kal kawakib, seperti bintang, seperti bintang-bintang. Fataqulu lahumul malaikah ma a'malukum, jal malaikat, apa amalan buhan pian ini bercahaya nang kayak bintang. Fayaqulun, lalu ujar mereka itu, kunna idza sami'na al-adzan, apabila kami mendengar seruan azan, bila sudah azan berkumandang, qumna ila taharah, kami bergegas untuk bersuci, berwudu. Wal wudu, nah, taharah itu bisa mandi dan berwudu. Wala nashtaghilu bi ghairihi, dan kami tidak, apa ngarannya tuh, tidak peduli lagi dengan yang lain. Jadi kami kadang memperhatikan yang lain aja, kami konsentrasi untuk persiapan sholat. Wala nashtaghilu bi ghairi, dan kami tidak begawi nang lain lagi. Kami tidak ada menggawi, ada mengerjakan nang lain daripada urusan salat lagi. Wa qauman wujuhum qal qamar, ada lagi satu golongan, muka mereka itu bercahaya laksana rembulan, nang kaya bulan. Fa yuqalu lahum ma amalukum, lalu ditanya oleh malaikat, apa amal pian? Fa yaqulun, lalu mereka itu menjawab, kunna natawaddau qabla adzan, kami ini sebelum azan sudah bersuci, sudah mandi, sudah wudu. Artinya ini lebih hebat lagi amal orang ini, persiapannya. Ada nang tadi begitu mendengar azan hanya bersiap-siap berwudu. Ada ini sebelum azan ia sudah berwudu, bersiap-siap untuk menuju salat berjamaah. Wa qauman wujuhum kasyamsi, ada lagi satu kaum, muka mereka bercahaya, bersinar seperti sinarnya matahari, luar biasa, lebih terang lagi pada bulan. Nyatai kalau lo bulan masih kadep jauh lah. Nah, kalau matahari luar biasa. Nah, mereka ini ditanya oleh malaikat, apa amalan bubuhan pian ini? Fa yaquluna ba'da su'al, kunna nasma'un nidaa fil masjid, kami mendengar seruan azan itu sedangkan kami ini sudah di dalam masjid. Nah, jadi sudah di masjid, sudah tahiyatul masjid. Nah, hanya orang menunggu-nunggu azan di masjid. Jadinya hebat lagi amalan orang ini. Jadi sebelum azannya sudah berada di dalam masjid. Jadi muka-muka mereka itu bercahaya sebagaimana cahaya matahari. Tarangnya telah ibaratkan seperti ini. Jadi terserah aja kita mau masuk mana. Ada tiga golongan tadi. Nah, menghandang orang azan kah hanya bersiap-siap? Terserah kita aja. Menghadang dahulu. Hanya orang azan hanya berwudu.
Ada lagi nang sebelum azan sudah berwudu. Ada lagi nang apa ngarannya orang azan inya sudah di masjid. Nah, jadi ada 3. Jadi terserah saja kita nang mana mau mengambil. Nah, mudah-mudahan kita kawak lah mengamalkan salah satu di antara nang 3 ini. Syukur-syukur kita nang sebelum azan itu sudah di masjid. Nah, berdahulu pada kaum. Nah, untung manalah kaum itu untung mana berdahulu terus coba kan medudi siapa nang buka masjid. Nah, jadi kaum itu berdahulu terus ke masjid. Nah, berarti bukan kaum ini kena muhanya tuh nang kayak matahari cahayanya. Luar biasa lah. Nah, jadi kena gampangan. Sebelum azan sudah di masjidnya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadda'a bil ma'il jari." Siapa-siapa berwudu dengan air yang mengalir. Wa shalla khalfal imamil qari, sembahyang di belakang imam nang qari, nang bagus bacaannya. Faqad istahaqqa rahmatullahil bari, maka orang itu mendapatkan rahmatnya Allah. Nah, dipastikan mendapatkan rahmatnya Allah. Al-Bari. Wa qala Rasulullah SAW yurwa 'anillahi ta'ala annahu qala. Ada hadis qudsi, "Thalathun man hafaza 'alaihinna fahuwa waliyyun li haqqan." Ujar Allah Ta'ala di dalam hadis qudsi ada 3. Siapa-siapa yang memelihara nang 3 ini, maka orang itu termasuk daripada kekasihku. Ujar Allah Ta'ala, waliyun li haqqan, artinya waliku nang bujur-bujur. Wa man dhayya'ahunna, siapa-siapa nang melalaikan atau memandang enteng daripada nang 3 itu, atau menyia-nyiakan nang 3 ini, bahwa aduun li haqqan, maka lawanan daripada kekasihku tadi menjadi musuhku. Jadi siapa yang menyia-nyiakan nang 3 ini, orang tu menjadi musuhnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau memelihara, orang tu jadi kekasihnya Allah Taala. Siapa yang menyia-nyiakan jadi musuh Allah Taala. Qila ya Rasulullah ma hunna. Nah, apa itu? Ditanyakan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala as-salatu, nang pertama sembahyang, was-shaum, nang kedua puasa, wa ghuslul janabati, nang ketiga mandi janabat. Qala hunna amanatullah, nang 3 itu adalah amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Bainallah wa bain 'abdihi, antara Allah dan antara hambanya. Jadi 3 ini amanah, bujur-bujur jangan sampai kada dijaga. Siapa yang menjaga amanah ini orangnya wali, kekasih Allah. Siapa namanya nyiakan berarti orang itu musuhnya Allah. Sembahyang, puasa, dan ghuslul janabah. Amrun umira bil muhafazati alaihin. Nah, jadi amanah yang 3 ini diperintahkan kita untuk menjaganya bujur-bujur. Wa fil khabar an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lailatan usriya bi ila as-sama'. Ada lagi riwayat hadis bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi diisra dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi melihat rijalan wa nisaan, ada laki-laki bini-bini yadribuna ala ru'usihim. Ini di dalam kitab Dardir ada inilah, nang mereka itu yadribuna ala ru'usihim, memukul-mukul kepala mereka itu, fatasilu dimaqum kan nahril azim, sampai luka, sampai pecah kepala mereka itu, sampai mengalir darah sampai ke otak mereka itu. Yaquluna ya wailah ya sabura, wahai celakanya kami, wahai celakanya. Faqultu ya Jibril man haula'i, siapa itu wahai Jibril? Mereka itu nang mereka itu memukul-mukul kepalanya itu. Qala Jibril alladzina yusalluna as-salawat bi ghairi waqtiha, mereka itu orang-orang nang sembahyang di luar waktunya. Ada lagi alladzina yatahawanuna bis salatil maktubah, mereka-mereka yang
meringan-ringankan salat 5 waktu. Artinya orang nang kada mengerjakan salat 5 waktu. Wa dalilu ala dzalika qauluhu ta'ala, firman Allah Ta'ala, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Nanti akan ada generasi penerus mereka. Setelah mereka ini ada generasi nang adha'us salata, mereka itu menyia-nyiakan salat. Wattaba'us syahwat, sudah kada mau sembahyang, menyia-nyiakan sembahyang. Wattaba'us syahwat, kemudian mereka ini memperturutkan hawa nafsunya pulang. Mana kada sembahyang, mana memperturutkan hawa nafsu. Kenapa? Karena sembahyang itu merupakan benteng daripada hawa nafsu, kemaksiatan dan kemunkaran. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Jadi sembahyang itu, salat itu mencegah, membentengi seseorang daripada perbuatan keji dan munkar. Wa qala alaihi salatu wassalam, man hafaza 'ala shalawat kanat lahu nuran wa burhanan. Siapa-siapa yang memelihara sembahyang nang 5 waktu, apalagi berjamaah pulang, kanat lahu nuran, dia mendapatkan cahaya. Nah, sebagaimana cahaya bintang tadi, sebagaimana cahaya rembulan, apalagi nang cahayanya kayak matahari tadilah bersinar. Wa najatan burhanan, wa najatan yaumal qiyamah. Burhanan itu kita dalil atau pembela lah. Najatan yaumal qiyamah, dan itu akan membebaskan, memeliharakannya pada hari kiamat. Man lam yuhafiz 'alaiha lam takun lahu nuran wa burhanan wa najatan. Siapa-siapa yang kada memelihara sembahyang nang 5, maka inya kada mendapatkan cahaya dan kada mendapatkan pembela dan kada selamat. Qala alaihi salatu wassalam, 'asharatu nafarin la yaqbalullahu salatahum. Ada 10 nang kada diterima sembahyangnya. Rajulun shalla wahidan bi ghairi qiraah, orang sembahyang solangan, ada baca Fatihah. Wa rajulun yusalli wa la yu'addi zakatahu, orang nang sembahyang tapi kada menunaikan zakat. Wa rajulun ya'um qauman wa hum lahu karihun, dan orang nang menjadi imam tapi orang kada ketuju. Kenapa? Karena orang tu fasik misalnya, orang ini menggawi maksiat terang-terangan. Nah, ini kada ketuju orang. Wa rajulun mamlukun abid wa rajulun syaribul khamri. Budak nang lari daripada tuanannya, dan rajulun syaribul khamri mudminan, orang nang senantiasa ada beampihan, kada bertaubat daripada minum minuman keras, mabuk. Wa imra'atun zawjuha sakhitun 'alaiha, dan bini-bini nang dimurkai oleh lakinya karena kada taat lawan lakinya. Wa imra'atun salat bi ghairi khimarin, bini-bini nang sembahyang kada pakai khimar. Wal imamul jabir al-jair, pemimpin nang zalim. Wa rajulun akilur riba, orang nang katuju makan riba. Wa rajulun la tanhahu salatuhu 'anil fahsya'i wal munkar, dan seseorang nang salat tapi salatnya itu kada mencegah dia daripada perbuatan dosa, perbuatan jahat, perbuatan nang mungkar. Nah, itu cirinya orang nang kada diterima sembahyangnya. Artinya kalau orang diterima sembahyang itu pasti berpengaruh, pengaruh nang baik, positif bagi orang itu tadi. Mbah sudah tuntung sembahyang, pastinya lebih baik lagi. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Artinya salamnya itu artinya tandainya selamat, orang lain pun selamat. Jadi dia bertambah baik. Jadi dirinya selamat, orang lain selamat. Tentu kada akan memperbuat perbuatan yang merugikan orang lain, apalagi fahsya tadi, mungkar, perbuatan yang keji dan mungkar tadi. Kemudian kita terusakan jama'atu afdalul jama'at adalah nang paling afdal salat berjamaah itu yang pertama adalah salatil Jumat. Jama'atu salatil Jumat. Jadi sembahyang
berjamaah yang paling afdal, urutan yang pertama adalah sholat Jumat. Kenapa? Karena di dalam kitab mazhab Syafi'i minimal sholat Jumat itu dihadiri 40 orang. 40 orang nang wajib Jumat. Nah, kalau mazhab yang lain bisa kurang. Bahkan hukumnya berjamaah tadi wajib untuk sholat Jumat. Itu yang pertama. Yang kedua, sholatus subuh. Jadi urutan yang kedua, nang hebat, nang istimewa sembahyang berjamaah itu setelah sholat Jumat, sholat subuh. Nah, ini ngalih banapang subuh nih bangunlah. Nah, bagi orang yang kada terbiasa bangun subuh, lagi kan anak-anaknya ketujuh melandau, begadang pulang api fisik sampai ada mengingat lagi jam 2 jam 3 jangan kuring. Nah, akhirnya subuhnya jam 9 jam 10 mengqadha. Baik juga aja lu mengqadha aja namun parai lalu mah disariki daripada itu. Baik juga aja lu mengqadha daripada parai lalu aja. Nah, subuh. Yang ketiga, urutan yang ketiga, yang pertama Jumat, yang kedua sholat subuh berjamaah, kemudian yang ketiga sholatul isya. Nah, sholat berjamaah yang paling afdal yang urutan ketiga adalah sholat isya. Yang keempat sholatul asri, sembahyang asar. Yang kelima thumma jama'atul zuhri. Urutan yang kelima sembahyang zuhur. Yang keenam jama'atul maghrib. Nah, jadi maghrib ini urutan yang terakhir. Nah, tapi banyak pelajar bila maghribnya kenapa? Nah, nyaman gawiannya, tak nyaman. Nah, kemudian hukum salat berjamaah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita baca ada manfaatnya. Kita sambungannya pulang. Kita tahlil sedikit. Nah, afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la